A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv orqc, goux jienv mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx daaih. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo nyei hnyouv mau fai mv maaih qaqv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc dinh fai jaa lingh wuonh nyei qaqv orqc. Da'faanh ninh nzengc mbuo zuqc jaa. Hnangv mbuo nyei cie yienh nor, da'faanh ninh mau mbuo zuqc cui qiex bieqc mingh. Hnangv mbuo nyanc hnaangx, hnaangx nzengc mbuo zuqc aengx jaa, bun mbuo nyanc duqv beuv, nyanc duqv gaux. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux jaa lingh wuonh nyei qaqv. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv taux deix ndau waac ziemx zaux nyei jauv. Loz-hnoi mbuo mienh nor mv nangc nzaaux sin nor mbuo nzengc-nzengc nzaaux zaux, juangv wuov gorngv nor nziex mbuo haih buov duqv wuom daaih huv dangh zaux fai ziemx deix baav. Mv baac Janx-Kaeqv nor ninh mbuo jienv haic ziemx zaux nyei jauv. Lengc jeiv nyei taux ndau waac dongh gen hnoi se juangv wuov gorngv. Taux juangv wuov douc naaic za'gengh juangv, za'gengh namx. Haiz yiem haaix yaac haiz jangx mv maaih dorngx weih mbuo nor, gengh namx gau nor, ninh mbuo buov wuom-jorm daaih ziemx zaux fai huv zaux. Ninh mbuo huv zaux naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv kungx longc wuom-baeqc fai wuom-jorm hnangv. Ninh mbuo aengx maaih deix ndie-miev an jienv ziemx zaux. Se gorngv zaux yietv jorm, ziangh sin ziouc ziouv yaac kuh yiem nzengc. Mbuo duqv jiex nyei fai? Juangv wuov gorngv naaic da'faanh maaih yietv daapc jienv matc liuz nor, aengx daapc jienv hei nor, mbuo nyei zaux yietv mv namx liuz nor, yietc zanc jiex mbuo haiz ziangh sin kuh yiem. Mbuo nyei buoz caux zaux naaiv zuqc bun ninh siouv nyei nor, ziangh sin ziouc siouv nzengc orqc. Se gorngv mbuo ziemx zaux nor gorngv taux ninh za'gengh maaih lamh longc haic, zoux bun mbuo sin zaangc henv yaac mv nangc butv baengc. Da'baav mienh butv baengc henv haic nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo seix ziemx mangc gaax orqc. Se gorngv haih lorz duqv ndiangx-zoh naaiv gauh yaauc. Yie hnamv daaih ziex norm guoqv mv fih hnangv, norm baav guoqv nziex haih lorz duqv, mv baac norm baav guoqv mv maaih. Se gorngv yiem Janx-Kaeqv deic-bung nor, ninh mbuo maaih ndiangx-zoh. Ninh mbuo zoux daaih benx bun-dorn faix nyei, nzueic nyei, bun mbuo za'gengh gaux duqv yietc laanh mienh ziemx zaux hnangv. Ziemx baac mbuo nzaaux liuz dorh nqopv jienv, liuz hnoi-hnoi hnangv naaic ziemx orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih, mbong ndongc haaix nyei hnangv, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, deix gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kouv Ziouv nyei en-zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuotv? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, Diex nyei weic yie zipv yie nyei zuiz. Ziouv nzangc jaax biux mengh yie duqv buangh zuiz-mienh, maanc hungh nyei hungh heuc yie ziex mienh. Fei-fuc nyei Njoux Ziouv bun yie benx mingh nyei. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maaih haih hoic yie. Meih duqv sengx yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maaih haih hoic yie. Meih duqv sengx yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zinh jiex gan taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zinh jiex gan taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Ziouv Yesu, meih yietc liuz hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maaih haih hoic yie. Meih duqv sengx yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maaih haih hoic yie. Meih duqv sengx yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Tin-Hungh, ken yie jiez sin daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc jaa lingh wuonh nyei qaqv fai dinh lingh wuonh nyei qaqv. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, nzunc baav mbuo nyei qaqv za'gengh nzengc, za'gengh haiz mau, mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor haih maaih qaqv borngz mingh wuov douh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem Ziouv gu'nyuoz maaih qaqv zuov jienv mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mingh kaux wuov dauh Ziouv, weic zuqc wuov dauh Ziouv se benx ndau waac maaih qaqv nyei Ziouv, nernh haic nyei Ziouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh lunx mienh fai houh saeng mienh, zungv maaih ziangh hoc mau, mv maaih qaqv. Mv baac kaux Tin-Hungh yaac bangc Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv mbuo hnyangx-jeiv gox, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei mv henv, kaux Tin-Hungh nyei qaqv zoux bun mbuo henv, haih hnangv domh jaangv nor, ndaix ganh gu'nguaaic ndaamv-lungh jiex, weic zuqc mbuo nyei qaqv se yiem Ziouv daaih. Domh jaangv ninh haih ndaix weic zuqc ninh bangc nziaaux, nziaaux saengx jienv, tengx jienv ninh, zoux bun ninh haih ndaix duqv faaux gu'nguaaic lungh. Nziaaux jaa hlo, ninh jaa ndaix hlang, naaiv se domh jaangv. Sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv qaqv se yiem Ziouv daaih. Mbuo zuqc kaux duqv zuqc mienh, kaux duqv zuqc Ziouv, kaux duqv zuqc dorngx orqc. Hnangv naaic mbuo mangc yietc dauh nyei maengc se Ndaawitv fai mbuo gorngv Da'weix Hungh. Ndaawitv Hungh se benx yietc dauh dongh waac mborqv jaax henv haic nyei mienh. Dongh ninh mv gaengh duqv zoux hungh nyei ziangh hoc ninh yaac zuqc biaux maengc, weic zuqc Saa^un Hungh mv buangv hnyouv oix daix ninh. Zanc-zanc zunc ninh, Ndaawitv biaux gau maengc kouv gau mv fiungc aqv. Ninh mingh haaix ninh dorh jienv baeng gan ninh mingh, yaac maaih mienh a'hneiv gan ninh mingh camv nyei. Biaux gau naaic mingh yiem win-wangv nyei dorngx ninh yaac oix zuqc mingh yiem. Biaux gau maengc maaih ziangh hoc oix zuqc zoux ga'naaiv hngongx sic, zoux waac mv nzang, zoux buoz-ndin mienh, liouh jienv siaam ndaauv nyei, suqc suqv nyei, mba'biei yaac ndaauv gau, forqv-forqv nyei. Siaam yaac mv teix, mba'biei ninh yaac mv japv, se ninh hnangv nor ndaauv nyei. Liuz zoux ziangx wuom-nzuih luqc mv luqc nyei hnangv nor zoux, bun mienh mangc gorngv ninh benx waac mv nzang nyei mienh fai benx ga'naaiv buoz-ndin fai youh hlaax mienh. Haaix nyungc ninh yaac oix zuqc zoux jiex. Biaux mingh haaix, ninh yiem wuov bingx jienv. Mv gunv ninh hnamv Tin-Hungh, ninh ei Ziouv nyei za'eix zoux, mv baac ninh oix zuqc biaux maengc, weic zuqc maaih mienh oix zorqv ninh nyei maengc. Dongh oix zorqv ninh nyei maengc wuov dauh naaiv se gorngv mbuo aengx gorngv zaqc nor, ninh yaac daaih benx Ndaawitv nyei ong-daa. Mbuo mangc gorngv Ndaawitv se benx yietc dauh mborqv jaax henv haic nyei jun-baeng, mv baac ninh oix zuqc biaux maengc. Mbuo hnamv daaih Ndaawitv ninh maaih ziangh hoc haiz mau, mv maaih qaqv, tuix bouc nyei fai? Maaih nyei lorqc. Mv baac ninh zoux bieiv zeiv, se gorngv ninh mau liuz ninh mv zoux haaix nyungc aqv. Se gorngv Ndaawitv ninh haiz mau haic, la'faanh zoux haaix nyungc aqv. Sueih binc oix buangh haaix nyungc ziouc buangh, haaix nyungc oix cuotv zuqc ninh cuotv. Mbuo hnamv daaih maaih mienh oix gan ninh nyei fai? Weic zuqc maaih mienh camv nyei gan ninh, maaih baeng a'hneiv ninh camv haic nyei. Maaih nzunc Ndaawitv zuqc biaux mingh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei dorngx. Maaih mienh a'hneiv ninh mv baac zoux bieiv zeiv wuov deix gamh nziex Ndaawitv, weic zuqc Ndaawitv se benx yietc dauh mborqv jaax henv haic nyei mienh. Ndaawitv se benx I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh daaih mv horpc doic, se benx win-wangv lauh haic aqv. Hnangv naaic nor, Fi^li^saa^die Mienh nyei bieiv zeiv ziouc mv bungx hnyouv Ndaawitv nzauh heix aav dangh ninh haih mbienv hnyouv, fai ninh haih daaux nzuqc dueiv daaih lorz mbuo. Weic naaiv nor, ninh mbuo oix mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo heuc Ndaawitv nzuonx aqv. Maaih dauh dongh hnamv haic Ndaawitv nyei baeng gorngv mbuox Ndaawitv gorngv, Yie ganh nor, yie gengh a'hneiv meih, yie bungx hnyouv meih. Meih se benx yietc dauh dongh yie hnamv haic, meih se hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh nor. Mv baac waac, Fi^li^saa^die Mienh nyei domh baeng-bieiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv bungx hnyouv meih, mv oix bun meih caux yie mbuo mingh mborqv jaax. Hnangv naaic nor, meih gunv nzuonx aqv. Ninh hnangv nor gorngv liuz nor, Ndaawitv ziouc za'gengh dorh jienv gan ninh nyei mienh camv nyei, lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih, ninh mbuo ziouc cuotv jauv nzuonx aqv. Ninh mbuo jiez sin nziouv nyei nzuonx liuz nor, yangh jauv camv hnoi nyei Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo yangh jauv liuz nzuonx taux ninh mbuo ganh nyei dorngx naaic se da'faam hnoi aqv. Ndaawitv caux jienv ninh nyei mienh daaih taux Sikv^laakv Zingh. Aa^maa^lekv Mienh zungv daaih luv Negepc yaac luv Sikv^laakv mi'aqv. Ninh mbuo mborqv hingh Sikv^laakv yaac zorqv douz buov qui nzengc. Ninh mbuo zorqv yiem wuov norm mungv nyei yietc zungv sieqv dorn liemh fu'jueiv caux domh mienh, maiv daic haaix dauh, yaac zorqv ninh mbuo dorh jienv mingh nzengc. Wuov zanc Ndaawitv caux jienv ninh nyei mienh daaih taux Sikv^laakv Zingh, ziouc buatc wuov norm zingh zuqc douz buov qui nzengc. Ninh mbuo nyei auv-jueiv, ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv, yaac zuqc Aa^maa^lekv Mienh dorh jienv mingh nzengc mi'aqv. Hnangv naaic Ndaawitv caux jienv gan jienv ninh daaih nyei mienh, yietc zungv baeqc fingx za'gengh nyiemv duqv hnyouv mun haic. Ging-Sou gorngv, baeqc fingx nyiemv qiex mbui haic, ninh mbuo nyiemv gau liemh maiv maaih qaqv aqv. Ndaawitv ganh nyei auv yaac zuqc ninh mbuo dorh mingh mi'aqv. Hnangv naaic Ndaawitv kuonx hnyouv camv haic, weic zuqc baeqc fingx gorngv oix longc la'beiv zong ninh daic aqv. Yietc zungv baeqc fingx weic ganh nyei dorn sieqv nzauh kouv haic. Mv baac Ndaawitv kaux Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, duqv qaqv faaux daaih. Mienh muoz-doic aac, mv kang sic mbuo mangc gaax, gan Ndaawitv nyei mienh caux jienv Ndaawitv nzuonx taux ninh mbuo nyei dorngx. Yietv taux norm dorngx, ninh mbuo ziouc buatc gorngv ninh mbuo nyei deic-bung waaic nzengc mi'aqv, weic zuqc maaih win-wangv daaih caangv, luv ga'naaiv, luv mienh, liemh ninh mbuo nyei auv-jueiv bienh jienv mingh nzengc, dorh jienv, horngh jienv mingh nzengc mi'aqv. Nzuonx taux biauv huaang-huaang nyei mienh mv maaih, ga'naaiv mv maaih, biauv nyungc-nyungc zuqc douz buov waaic nzengc, hnyouv waaic nzengc aqv nzunc naaiv. Hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo ziangh guanh nyei ziouc qaqv nyiemv, za'gengh nyei ngongx nguiz nyei mbui gau buangv naaic nzengc mi'aqv. Nyiemv gau zungv siangx mv maaih qaqv nyei. Nyiemv gau qaqv nzengc aqv. Ninh mbuo qaqv nzengc, ninh mbuo gengh mau mv maaih qaqv, weic zuqc hnyouv waaic ni. Naaiv mbuo mangc ga'nyiec nor, haaix jangx nyiemv gau mv maaih qaqv liuz mau. Mv baac aengx mangc ndo nor, weic zuqc mbuo nyei hnyouv waaic mi'aqv. Nzuonx daaih auv-jueiv mv yiem, nzuonx daaih saeng-kuv yaac mv maaih, biauv yaac mv maaih, deic-bung yaac waaic, mbuo nyei laangz yaac za'naaic benx yietc norm domh douz-nzauc, dongh waac mienh buov waaic nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv waaic se hnangv mbuo nyei mba'nziu yuqc nzengc wuov nyungc wuov, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv, cuotv liuz nyiemv hnangv. Longc qaqv nyei nyiemv gau siangx mv maaih qaqv. Mv maaih qaqv nyiemv, nyiemv yaac mv mbui aqv. Nziex wuom-mueic zungv liouc gau mv maaih wuom-mueic cuotv aqv. Wuom-mueic ziang naaic liouc njiec hnyouv fai liouc faaux maengx za'gengh kouv haic aqv. Nzauh gau mv maaih waac gorngv, nzauh taux dorngx, nzauh taux ndoqv aqv. Mbuo naaic gaax mv deix sic naaiv, yiem naaic baeqc fingx buangh hnangv fai? Gan ninh daaih nyei mienh buangh hnangv fai? Ging-Sou gorngv Ndaawitv ganh yaac buangh. Ndaawitv ganh nyei auv-jueiv yaac zuqc wuov deix dorh mingh mi'aqv. Mv maaih yietc dauh zengc aqv. Ndaawitv yietc nzauh, nzauh ninh ganh mv gaux, aengx liemh gan ninh nyei mienh nyei hmuangv doic nzauh, aengx yiem naaic laangz, yiem naaic mungv nyei baeqc fingx yietc zungv buangh mv deix sic, ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Ndaawitv ganh yaac nzauh gau mv fiungc aqv. Ninh nzauh mv gaux, weic zuqc ninh zoux bieiv. Hnangv naaic yietc zungv baeqc fingx gorngv oix zorqv la'bieiv zong Ndaawitv daic aqv. Weic zuqc ninh mbuo baeqc fingx yietc zungv se nzauh ninh mbuo nyei dorn-jueiv, nzauh ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mbuo nzauh nyei ziangh hoc, mbuo buangh sic hniev nyei ziangh hoc, mv deix heiv sic cuotv daaih, mv maaih haaix dauh hnamv taux gorngv haih maaih nyungc sic cuotv. Mv maaih haaix dauh hiuv ndaangc. Ndaawitv ganh yaac mv oix bun nyungc sic cuotv, mv baac sic cuotv daaih hnangv haaix nor zoux? Wuov deix mienh hnyouv mun nzauh nyiemv. Ndaawitv yaac daaih hnyouv mun nzauh nyiemv nyei, mv zeiz kungx daan wuov deix ganh haiz hnangv. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei caux wuov deix lomh nzoih nzauh, lomh nzoih mun. Mv norm hoc ninh zoux jienv bieiv zeiv, mv gunv ninh mv gaengh duqv zoux hungh, mv baac ninh se dorh mienh camv haic nyei. Hnangv naaic mienh camv qiex jiez yaac nzauh daaih, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, oix zong Ndaawitv daic aqv. Ninh mbuo zorqv la'bieiv lomh nzoih tengx jienv zong. Zoux bun Ndaawitv ganh yaac nzauh, nzauh ninh ganh hmuangv doic. Liuz se gorngv deix mienh aengx hnangv nor zoux nor, ninh ganh nyei maengc ninh zungv mv haih liouh aqv, zungv mv haih bumv cuotv daaih aqv. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv Ndaawitv nyei nzauh se nzauh i gouv. Wuov deix kungx nzauh hmuangv doic hnangv, mv baac Ndaawitv naaic liemh ninh ganh nyei aengx caux jienv ninh nyei baeqc fingx, caux wuov deix yietc zungv nyei baeng gan ninh wuov deix wuov, liemh deix nyei nzauh. Aqc duqv haic orqc, mv kang sic za'gengh hniev jiex ndaangc. Hnangv naaic nor se gorngv ei mbuo dongh waac, mbuo maaih ga'qiex, mbuo haiz hiuv duqv gorngv nzauh, hiuv duqv gorngv kouv nyei mienh nor, norm hoc naaic mbuo haiz mv oix zoux bieiv zeiv lorqc, oix guangc aqv. Liuz oix liemh deix mienh puotv guangc nzengc aqv, mv dungx aqv. Mv zeiz gorngv mbuo nzauh yie yaac nzauh. Mv zeiz gorngv mbuo nyei auv-jueiv zuqc mienh horngh mingh hnangv, mv nyei mv baac zuqc ninh mbuo horngh mingh nzengc mi'aqv. Ninh mbuo mv zengc yietc dauh, yaac mv liouh nyei buonc yiem naaiv biauv. Mv deix mienh liemh zeih aengx hnangv naaic daaux nqaang daaih zorqv la'bieiv zong ninh daic. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv baac Ndaawitv kaux Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, duqv qaqv faaux daaih. Se gorngv ninh mangc gan ninh mingh nyei mienh, yaac kungx mangc wuov yiem naaic mungv nyei baeqc fingx hnangv nor, ninh mv haih maaih qaqv, ninh jaa mangc jaa nzauh, jaa mangc jaa mau. Mv baac ninh mangc Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx ninh nyei Ziouv. Ninh zoux haaix nyungc ninh yaac jangx taux Tin-Hungh ndaangc. Ninh maaih qaqv yiem Ziouv daaih. Nzunc baav mbuo zoux bieiv zeiv nyei mienh, fai mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx yiem biauv liuc leiz nyungc-nyungc nyei mienh, mbuo benx lorz nyaanh bun hmuangv doic longc nyei mienh, mbuo benx dorh fu'jueiv nyei mienh, goux domh mienh nyei mienh, dauh baav goux mbuo ganh nyei gux, mbuo ganh nyei maa-buoc, dauh baav goux mbuo nyei m'jangc dorn nyei domh mienh fai ong-gux. Mbuo haiz kouv nyei fai? Kouv nyei lorqc. Fai nzunc baav mbuo yiem jiu-baang liuc leiz Ziouv nyei gong, fai mbuo benx dorh fu'jueiv nyei mienh, dorh mienh lunx mienh, dorh jiu-baang mienh, nzunc baav mbuo haiz mv maaih qaqv, haiz kouv haic. Mv baac dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv naaic ninh zanc-zanc sung buoz zuov jienv mbuo. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc ninh tengx, mbuo gunv mingh lorz ninh. Ninh zanc-zanc maaih qaqv zuov jienv oix bun mbuo. Mbuo oix zuqc yiem duqv horpc dorngx, lorz duqv buatc wuov dauh Ziouv weic bun ninh haih tengx mbuo jaa mbuo nyei lingh wuonh nyei qaqv. Ndaawitv ninh jangx taux Tin-Hungh benx nernh jiex wuov dauh Ziouv. Yiem jiez gorn ninh mborqv Go^li^atc wuov dauh domh hieh mienh, mv zeiz hieh mienh lorqc, mv baac hlo hlang jiex ndaangc mienh, hnangv mbuo loz-hnoi mienh gorngv taux hieh mienh naaic ninh hlo hlang oc. Mborqv duqv dauh domh mienh nor maah, za'gengh hlo haic nyei mienh. Hnangv mbuo ih jaax hnoi ninh nziex i dauh mienh bei oc. Mv i dauh mv baac da'yietc dauh lengh lorqc. Tin-Hungh tengx ninh taux ih zanc aqv. Hnangv naaic, Ndaawitv ziouc mv tuix bouc. Ndaawitv ziouc naaic Ziouv, Yie horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie oix zuqc zunc ninh mbuo nyei fai? Yie mbuo haih zunc duqv zaaic nyei fai? Ziouv ziouc dau Ndaawitv gorngv, Gunv mingh zunc maah! Meih ndongc haaix zungv zunc duqv zaaic nyei, ninh mbuo yaac tengx duqv meih nyei mienh. Se waac gan ninh nyei mienh haih tengx duqv. Hnangv naaic Ndaawitv aengx dorh jienv ninh nyei mienh, Ging-Sou gorngv 600 dauh nyei mienh zunc zaaic Aa^maa^lekv Mienh. Liuz aeqv, ninh mbuo ziouc tengx jienv yietc zungv ziouc haih zunc duqv zaaic, mborqv duqv hingh daaih liuz aengx zorqv jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic auv-jueiv lo haaix. Ging-Sou gorngv taux Aa^maa^lekv Mienh luv mingh yietc zungv ga'naaiv, Ndaawitv zorqv nzuonx nzengc daaih, liemh ninh nyei auv yaac duqv nzuonx nzengc daaih. Ninh mbuo caangv mingh nyei fai luv dorh mingh nyei ga'naaiv, Ndaawitv zorqv nzuonx nzengc daaih. Mv gunv ngongh guanh, yungh guanh, ninh mbuo nyei mienh yietc zungv saeng-kuv guanh dorh nzuonx nzengc daaih. Naaiv se Ndaawitv mborqv hingh. Se gorngv ninh gorngv, Ov, sic hnangv nor, mienh dorh mingh liuz nzunc nor mbuo daaih mangc jienv hnangv nor daic aqv, caux jienv wuov deix mienh nyei wuov nyiemv, wuov deix mienh aengx nzauz la'bieiv daaih zoi ninh nor, ninh nyei maengc yaac zungv wuov setv naaic mi'aqv. Mv baac ninh hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv yiem haaix daaih, mbuo hnoi-hnoi nyei maengc, mbuo zoux gong nyei qaqv yiem haaix daaih, mbuo dorh gu'nguaaz nyei qaqv yiem haaix daaih, mbuo goux domh mienh nyei qaqv yiem haaix daaih, mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei qaqv yiem haaix daaih, mbuo niouv cie nyei qaqv yiem haaix daaih, mbuo fu-sux hmuangv doic nyei qaqv yiem haaix daaih. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv qaqv gorn yiem haaix, mbuo ziouc mingh lorz wuov. Mbuo zoux haaix nyungc gong yaac zeiz, mbuo mv zeiz kungx mangc jienv gong zoux. Mbuo zuqc lorz ziangh hoc, lorz qangx, weic caux Ziouv lengc jeiv nyei jiu tong, caux ninh gorngv waac, weic bun mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, muangx duqv Ziouv nyei qiex, mengh baeqc, bieqc hnyouv Ziouv oix mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo caux mienh camv daux gaux benx yietc nyungc za'eix, mv baac mbuo mv dungx la'kuqv lengc jeiv nyei mbuo ganh oix zuqc caux Ziouv yaac maaih daux gaux nyei jauv. Weic zuqc mbuo ganh ca'lengc caux Ziouv naaic mbuo gauh muangx duqv mengh yaac gauh bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix. Hnangv naaic Ndaawitv ninh kaux Ziouv, ninh naaic liuz Ziouv bun ninh mingh, ninh gengh mingh, dorh jienv ninh nyei mienh, dongh waac gan ninh wuov deix yietc zungv mborqv jaax baeng, zunc zaaic mborqv hingh aengx caangv duqv yietc zungv nyei ga'naaiv nzuonx nzengc daaih. Naaiv se kaux Ziouv nyei mienh. Taux Ziouv Yesu nyei seix zeiv yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo hnoi-hnoi cuotv mingh njaaux, cuotv mingh zunh kuv fienx. Liuz aeqv, zoux Ziouv nyei gong, tengx mienh zorc baengc, njaaux taux loz-hnoi nyei Mose fiev nyei leiz-latc la'haaix bun baeqc fingx muangx. Mienh camv mingh haaix ndau yaac njorqc mv njorqc nyei, ziangh guanh nyei. Da'faanh ninh mbuo haiz cuotv gorngv Yesu yiem haaix fai mingh haaix norm dorngx, Yesu mingh gaengh taux, ninh mbuo zungv mingh wuov zuov jienv ndaangc aqv. Mienh taux ndaangc Ziouv Yesu. Hnangv naaic mienh zanc-zanc weih gormx nzengc oix muangx Ziouv Yesu njaaux. Hnangv naaic, maaih deix mienh daaih se oix bun Yesu tengx zorc baengc. Maaih deix daaih se oix bun Yesu tengx ninh mbuo paaiv sic, paaiv jaa-dingh jaa-ndiev nyei jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu zanc-zanc lorz ziangh hoc caux Zaangc Diex jiu tong. Maaih deix lungh ndorm nziouv ninh jiez sin daaih, ninh ganh mingh caux Ziouv jiu tong. Naaiv se benx mingh dinh qaqv fai jaa mbuo nyei lingh wuonh nyei qaqv. Hnangv naaic se gorngv Ndaawitv caux Ziouv Yesu zungv oix zuqc hnangv nor zanc-zanc lorz ziangh hoc, lorz qangx bun Ziouv jaa ninh mbuo lingh wuonh nyei qaqv. Mbuo ni, mbuo maaih naaiv norm ziangh hoc nyei fai? Mbuo lorz ca'lengc nyei ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac, caux ninh jiu tong. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc se benx mbuo caux ninh gorngv. Aav dangh mbuo mangc Ging-Sou nyei ziangh hoc se benx mbuo muangx Tin-Hungh gorngv, mbuo ziouc bieqc hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh ziouc haih hlo jienv mingh. Nzunc baav mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haiz jangx mbuo nyei noic naaic haiz nzengc mi'aqv, taux dorngx aqv. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, Ziouv ninh zanc-zanc maaih qaqv, ninh nyei qaqv mv haih nzengc. Ninh yaac mv maaih dingc ziangx gorngv, yietc hnoi bun deix mbuo hnangv oc, bun nzengc mv duqv. Mbuo se baamh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei za'eix naaic haih jomc nyei, mv baac Ziouv ninh maiv jomc. Hnangv naaic mbuo zuqc lorz ziangh hoc lorz qangx caux Ziouv jiu tong weic bun mbuo haih duqv zipv naaiv nyungc qaqv. Hnyouv gu'nyuoz wuonv, lingh wuonh maaih Ziouv nyei qaqv liuz nor, mbuo nyei sin zaangc yaac haih maaih qaqv. Se gorngv mbuo maaih cie nyei mienh, mbuo mv zeiz kungx niouv hnangv. Mbuo maaih ziangh hoc zuqc mingh dinh youh fai mingh jaa youh. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mingh bun janx tengx mbuo cui qiex, bun cie yienh ngaengc daaih. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc bun mienh tengx mbuo mangc gaax haaix norm dorngx zuqc zorc dangh. Mbuo longc gorngv waac nyei ga'naaiv, longc lauh deix ninh nyei dienc aav lamh nzengc, mbuo yaac zuqc aengx mingh jaa bun ninh buangv fai camv deix. Mbuo mv dungx zuov taux bun ninh nqaai nzengc, mv maaih yietc diemv aqv. Naaiv zoux mv hingh aqv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux gong, mv baac mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc dingh gong. Oix zuqc lorz qangx caux Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbuo ganh caux Tin-Hungh yiem, mv maaih ga'nyiec nyei mienh, mv maaih nqa'haav nyei mienh caux mbuo. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zanc-zanc jangx jienv gorngv oix zuqc jaa, oix zuqc dinh mbuo lingh wuonh nyei qaqv. Mv zeiz hnangv naaic ninh haih nzengc nyei, qaqv haih nqaai, za'eix haih jomc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mv zeiz qaqv zoux gong la'kuqv mingh mv lorz Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo hnangv nor zoux jiex ndaangc, Tin-Hungh ninh oix mbuo caux ninh gorngv waac, mv zeiz kungx oix mbuo zoux gong hnangv oc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.